Bon dia, ja estem al dia de la cursa Sant Antoni. Ja hem deixat la bossa, fa un fred relatiu, porto el manguitos perquè és la prèvia, però a la que comenci ja és baixar-lo. A Molins feia bastant més fred, 3 graus. Doncs res, anem a sortir, anem a gaudir d'aquests 10 quilòmetres, una tiradeta d'avui, i la setmana que ve toca ja una altra mitja. Vinga, que vagi molt bé. Adeu i gaudiu. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. I vinga, volem veure aquestes cares d'emoció un cop passeu aquesta línia sortides i els primers de l'any a la ciutat de Barcelona, aquesta Cursa Moritz, barri de Sant Antoni. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Afternoon, we lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. It's the best we ever had, and we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Del Montgat corre, vinga, Carlos, felicitats, Breu, benvingut. Finalitzada la cursa de Sant Antoni. 47 minuts i pico segons, he gaudit i una més al sac. Apa, adeu.